Naturalmente, na e momento aki nos tin un bodega, pero e bodega tin su tempu i su tempu a pasa. Su tempu a pasa i ku tempu nos no a adaptá nos mes na strukturanan moderno pa mantenshon di kuminda. E bodega ta asina kayente ku kuminda ta kaba yega den dos tres siman bo tin guru guru den nan. Nos a disidí di ban ehekutá desishon ku e Algemene Ledenvergadering a tuma di 2017, 2018 pa traha un edifisio ku e komunidatnan nesesario p'e kunukero pero tambe p'e kuminda, por ehèmpel p'e temperatura pa bo buska un lugá pa bo fria e bodega pa mantené kumindanan bon pa largu tempu. Un bodega ku en bes di ku e ta kumpra saku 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 bo por kumpra per metric ton. Ke wen ton metriko, ke wen pa 1000 kilo, bo ta kumpra, anto bo tin lugá pa ward'é. Nos ta kere ku un kunukero Kriabon ta un kooperativa ta di kunukeronan, ke kada kunukero ta doño, un doño lugá por bin para den solo pa warda kuminda pa su bestianan. No, e mester haña un trato na drechi. P'esei tin un sala di espera den dje, si ora bo mira e pintura bo ta mira Na entrada tin un wachtzaal, un sala di espera, kaminda ku e kunukero por sinta nèchi den un stul bunita. E tin su bañonan, si e tin nesesidat e por bai hasi su kos den baño. Banda di esei tin un espasio ku nos yama un cool room, un espasio cool kaminda lo bai bin vrisa ku fishidèl. T'e pensamentu ku nos lo invitá e kunukeronan pa bende nan produkto serka nos i nos lo rebendé pa nan. E pueblo kompleto lo sa ku ei e por yega pa haña e kos krioyo ei, e lo yega serka nos, nos por bendé i krea algu algu di fondo pa bolbe hinka bèk den e kooperativa p'e kunukeronan. Banda di esei nos a pone un lugá chikitu, nos a yama un shòp, kaminda nos lo bai bende materialnan, osea no no hopi kos pero materialnan ku kunukeronan ègt tin mester dje. Waya di kurá di kunuku, staka, machete, chapi, piki, ègt e kosnan ku kunukeronan tin mester. Mas patras den edifisio nos ta haña e bodega grandi mes kaminda ku lo ta airco, e lo tin aire kondishoná den dje i pa di tal forma e kumindanan por keda na temperaturanan agradabel i mantenshon di kalidat tambe pa tempu mas largu. Na e promé piso ariba tin un pida chikitu tambe, kaminda lo tin e ofisinanan di e trahadornan, pero tambe lo bai tin un sala di reunion pa e manager i pa direktiva, pero lo tin un sala un poko mas grandi tambe ku nos a traha speshalmente pa e kunukero. Ku e miembro di Kriabon e ora di ke hasi un aktividat, e tin no riba e kore buska lugá pa hür pasobra e tin un lugá di su mes ku pa algu mínimo e por hasi uso di dje na benefisio di kunukeronan. Nos tambe lo por organisá trainingnan, workshopsnan, prepará e kunukero pa e topa e futuro ku ta na kaminda pasobra.